tiga orang lah. Oh, tiga orang. Dua cewek, satu cowok itu bagaimana? Satu cewek, dua cowok.